Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortius M Sangma minga, da·o an·ching joljol koborrangko knae ra·ainaha. Skanggipa kobor, me·ja re·anggipa jao Nagalandni uan Dimapuroniko Gurugram-o A·chik sakgniko ong·kija, nangkija dake, krakija dake sianggipa Late Samuel R Sangma aro Late Roji R Sangma ma·desarangni case-ko da·ode the Union Home Ministry-rangara CBI, Central Bureau of Investigation-rangko name dake am·sandianiko dakchina gita order-ko on·ataha inemingba koboro parangataha. Ian mingsa step ong·a. Ian an·chingni dabianiko mingsa man·ani ong·engaha. An·ching CBI inquiry-ko dakchina gita nangnika. Uandake da·ode Home Ministry-ni gita Amit Shah CBI-na ua case-ko on·aha aro name dake sandianiko dakchina gita order-ko on·ataha inemingba me·jasalni bako koboro parangataha. Me·ja re·anggipa June-ni 24 tariko Roji R Sangmara uan Haryanani Gurugram-o Alpha Hospital-o doctor-rangni una ice cream on·anichi ba medical-ni gita negligence aro simsakgijanichi ua sina gita nangaha. Uni gimin uni depante, jeko aganode uni abitangni depante Samuel R Sangmara ma·detangko dake so·otani gimin ba dake medical negligence-ni a·sel siaha ine mingara police-rangna complain ka·ahachim. Dake ua salsagipaon jeko aganode June-ni 25 tarikon ua uni room-o siskaha inemingba koboro uina gita man·a. Ja·mano police-rang sandianiko dakora ua kaisiaha inemingba police-rangni gitade, jeko aganode Delhi police-rangni gitade parakataiaha. Dake ong·on North East a·dokrang ba North East-ni dingtang dingtang a·dokrang ua Delhi police-rangni agananiko uandake investigate ka·emara parakataniko ra·chakna gita man·jaha. Uandake controversy ong·angaha aro dake manderangsan ong·ja, political leader-rangni gisepoba iani bidingo bilongen jingjenganirang ong·angbeaha aro North East a·dok gimikon jingjengani ong·angaha. Dake bang·a protest ka·anirangko nikna gita man·a, candlelight vigil program-rangko ong·atemingara nokdangrangna bi·chakaniko dakan baksana, uandake CBI inquiry-ko dakemingara justice-ko dabianirangko nikangna gita man·aha. Uandake maidakana Turani MP Agatha K Sangma Union Home Minister Amit Shah-na memorandum-rangko seatanirangko dakangaha. Uasan ong·je opposition leader Pa Dr. Mukul Sangmaba memorandum-ko Union Home Minister Amit Shah-na seataha aro Meghalaya a·dokni Governor Satyapal Malik-ba memorandum-ko seataha aro dake Chief Minister Conrad K Sangmaba memorandum-ko Union Home Minister-na seataha. Uandake Meghalaya a·dokonisan ong·ja, Nagaland a·dokni manderangba dake political leader-rangba sorkarini gita memorandum-rangko seatanirangko dakaha. Aro uasan ong·ja Tripura a·dokni royal family-ni leader, jeni bimingkon Pradyot Kishore Debbarman ine minga, uaba memorandum-ko Union Home Minister-na seataha aro seasan ong·ja uade golpoanikoba daken inemingba ku·rachakaniko dakangaha aro dake ua golpoaniko dakangaha. Uasan ong·ja, dingtang dingtang Meghalaya a·dokni NGOs-rang, jekai AHAM, GSU, FK, GGP-rang aro dingtang dingtang dolrang uandake Meghalaya a·dokonisan ong·ja, dingtang dingtang North East a·dokni NGOs-rang memorandum-rangko Union Home Minister-na seatemingara CBI inquiry-ko dakchina gita aganaha aro North East a·dokna mongsongbate ua duko ga·akenggipa ma·gipa pagipana justice-ko on·china gita dabianiko dakangaha. Dake da·o bon·kame Hello TV family-ni gitaba CBI inquiry-ko nangnika aro justice-ko on·aniko nangnikemingara an·ching bang·a videos-rangon "We want justice" comment-rangko on·angbeaha aro dake an·chingba support ka·anirangko mesokangbeaha. Dake da·ode result-ko man·aha, je skanggipa result-ara ong·aha uan the Home Minister-ni gita, jekonade Union Home Ministry-ni gita CBI-na ua case-ko handle ka·china gita order-ko on·aha. Ian mingsa step ong·a. Ua order-ko me·jasalni bako uan Mongobar July 3 tariko CBI-na order-ko on·aha inemingba an·ching nikatna gita man·aha. Uandake da·ode an·ching CBI-o ka·dongna gita nanggen. CBI-o ka·dongjaode an·chingara sao ka·dongkuna? Mo CBI-rangba kakketgipa bichalko an·chingna on·china, jerakode je manderangan, je dosi dakgiparangan Late Samuel R Sangma aro Late Roji R Sangma ma·angko so·otahachim, kra·gija dake mingara so·ote galahachim. Uarangni bidingo name dake ma·sina man·a gita an·ching ka·dongna CBI-o aro dake man·genchim ong·ode an·ching Isolo bi·chakanirangkoba dakna inemingba ade ku·mongatna gita namnika. Ia CBI-na ia case-ko on·aha inemingara knaon Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma aro Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio-ara Union Home Minister Amit Shah-ko mitelataha inemingba koboro parangataha. Rike da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Meghalaya a·dokni MeECL-o tangka paisarangko jakkalsretani bidingo a·dokni opposition Congress dol a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako ra·galchina gita dabiangaha inemingba koboro parangataha. Meghalaya a·doko chelchakna nangnikbebeenga ong·ode, ja·manchakna skangan a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako ra·galbo inemingba Sombar salo Congress dolni ku·watimgipa aro Rangsakonani MLA Zenith Sangma parangataha. Uni parangatani gitade, Saubhagya scheme-o ong·gija dake kamrangko ka·ani a·sel bang·a tangka paisarangko uan gong crore 149-na baten noksan ong·aha inemingba ua aganaha. Aro uasan ong·ja CAG-ni report-ko on·ataniara a·dokni manderangna mikrakatani gita ong·ahachim inemingba ua uiatjolaha. Sorkarini jakgitelgipa inquiry-ko committee-ko songaniara dakmikanisan ong·aia. Maina ua inquiry ka·china gita je team-rangkon tariahachim ua gimikkon Meghalaya a·dokni Chief Minister ua an·tangan ma·sigipa aro meli nangrimgiparang ong·a inemingba ua matnange aganaha. Aro uasan ong·ja, Meghalaya a·dokni Chief Minister-an ua member-rangko team-ko ma·sigenchim ong·ode maidake jakgitele inquiry ka·ani ong·enga inemingba ua sing·doanirangko dakataha. Uni bidingo ua Congress Party-ni gita CBI inquiry-ko dakchina gita dabiengachim inemingba ua uiatjolaha. Power Minister James K Sangmako uni kamoniko Chief Minister Pa Conrad Sangmani ra·galna jechakani bidingo janapatengon dosi dakgipa baksa jak dongenggipa Minister James K Sangmakon ra·galjaode maidake jakgitel ong·emingara inquiry ka·ani ong·enga inemingba ua aganangaha. Meghalaya a·dokni Chief Minister-sa pilak kamkon an·tangtangni namnikgipa contractor-rang aro company-rangna on·emingara a·dokko noksan ong·atenga inemingba ua matnangjolangaha inemingba koboro parangataha. Minggipin kobor, Assam a·dokni Higher Secondary HS final year aro High School Leaving Certificate HSLC-ni examination-rangni result-rangko ia jani July jani 31 tariko parakatgen ba on·gen inemingba Assam a·dokni Education Minister Dr. Ranoj Pegu parakataha. Minggipin kobor, Assam a·dokni Tinsukia district-o me·jal Sombar salo mingsa obosta ong·angaha je Mayur Ranjan Das jean Assam Police-ni constable ong·a. Ua duty matchotemingara nokchi re·bapilengmiting somoio ua sakbonga manderangko, chadamberangko mask gangija roengako nikaha. Uni gimin ua an·tangni bike-ko dontongatemingara ua sakbonga chadamberangko mask ganchina gita ge·etaha. Unora ua sakbonga mandeara ua police-kosa dokpangpilaha inemingba koboro parangataha. Uani bidingo da·o dipete ua sakbongaoni sakgittamkode police-rang rim·emingara jail-o chipaha, da·o sakgni dongkuenga, ua sakgnikoba rim·gen inemingba koboro parangataha. Minggipin kobor, Assam a·dokni South Salmara district-ni ning·o donggipa song, Salapara songoni me·chik saksa me·jasalni bako bilongen sakam man·dinganiko man·aha, uni saani bilongaha, dake ua bilsi 20-san ong·kuengachim, dake uni saani gimin, uni nokni manderang Border Security Force-rangko kobor on·aha, dake BSF-rang speed boat-o ua bisiko man·enggipa, sakam man·dingenggipa me·chikko sepangbatgipa Civil Hospital-ona ra·angaha inemingba koboro parangataha. Dake doctor-rangni aganani gitade uko ra·baani ru·utaode ba untisa ru·ut kal·ode ua a·gilsako dongjaochimba sigenchim. Indiba BSF-rangni maming somoiko loss ka·gija hospital-ona ra·baanin uni janggiko jokataha inemingba doctor-rang aganaha. Uni gimin ua songni leader-rang aro dake dilgiparang BSF-rangko an·tangtangni debitchikko jokatanina mairong pil·e mitelataha inemingba koboro parakataha. Indake minggipin kobor, Assam a·doko lak 1-na baten government service-rang ba job-rang vacancy 2016 bilsinin dongkuenga ba dongenga inemingba Minister Ranjit Kumar Dass mejasalni bako parakataha. Assam a·doko Education Department-on bang·baten post-rang dongenga inemingba aganaha, indake komibioba 5465 post-rang gimik gimang dongenga. Uaba 2016 bilsinin dongenga inemingba ua aganataha. Uandake dingtang dingtang department-rangni gita post-rang bang·en donga, jekai Environment and Forest Department, Animal Husbandry and Veterinary Department, uandake Panchayat aro Rural Development-rango post-rang bang·en donga inemingba ua uiatangaha. Ia pringni bon·kamgipa kobor. Sikkim a·doko sak 68 monk-rang, jeko anode Buddhism toromni gita je toromni gita kam ka·giparang monk-rang Sombar salo COVID-19 sabisina positive man·tokaha inemingba koboro parakataha. Ua sak 68 gimikan bilsi 18-na komibatgiparang ong·achim inemingba agana. Indake bilsi komibatgipa uan bilsi 7 ong·gipa me·asa bi·sa uan monk ong·a uaba. Indake uaba COVID-19 sabisina positive man·aha. Indake ua positive man·gipara Lingdam Monastery-o uan Rangkao ong·a. Da·ode uamangko gymnasium hall-o donenga, uan Paljor Stadium-o ong·a, uan Gangtok-o ong·a, uamangko uno sana bananiko dakenga inemingba koboro parakataha. Ia pringni koborangde iano matchotaha. Indiba na·simang tang attamni koborkoba knasona ba knatimsona gita gualpanabe, anga uno namnamgipa koborrangko na·simangna ra·bagen. Sakantikon mitela.